Sal 1957 te Nagaland laga village guard to form hoise. Aro oto sal pra lui kena aji tak administration logo police aro dusra agents khan logo mili kena bhal kam khan bishi kurishe aro front line defense te bi kam kuri kena ahi ase, nijor laga life khan sacrifice kuri kena. Iman kam kuri kena bi village guard khan etu service kuria te bishi komti payroll pai ase shuruat pra aji tak te. Kote tai khan laga arms aro ammunition section te bi eku update dia nai. Noklak district laga international boundary khan te busti laga guard khan bishi life threaten kuri duty kuri ase, hoile bi tai khan laga salary toh aji tak sobse lowest te ase. Hornbill TV pra etu jaga te ground report jaise aro bujibole parise tai khan ke ki ki dukh pai ase. Etia detail report sabo aiwe. Nagaland laga Home Department laga under te thaka village guard, kuntu 1957 te form hua ekta huge department, aru frontline warrior hisab te kam kura ekta respectable department, aru Nagaland te village council jeneka parallel second government laga role play kore, appointed by the Nagaland government, thik village guard bi takhan laga duty sabo koise kole frontline warrior hisab te kam kora moikhan dikhi pai. Etia moi present ase Noklak district laga village guard laga headquarter te. Aru aji moi aji ki karne yate ahise, ki kotha Hornbill TV la viewers khan ke moi janabole ahise, etu laga explanation kora agte ekta kotha kobo. Ekta area te, Nagaland laga besi bhag jaga te international border touch hoi kena ase aru remote area besi ase. Tate ki ki challenging thaki ase duty te, ki ki takhan drawback thaki ase, etu khan moikhan jetia sob Nagaland laga remote area khan te moikhan berai, besi bhag drawback dekhe. Aru frontline warrior hisab te kam kora ekta department, kile aji tak eneka ekta concern higher authority pora hoi, besi bhag time te tu dibo koi kene kotha ulaise, besi bhag time te memorandum submit hoise, besi bhag time te court te hearing hoise, hoile bi aji tak ekta permanent solution aha nai. Aru jitu ekta takhan kora labor hisab te takhan ekta payroll pai, itu payroll tu enough nohoi. Aji moi etu mon laga kotha hudibole moi laga te thaka kokai khan apni khan dikhi ase, village guard khan ase, kun ekta society te besi strong role play kuri ase. Kiba ekta hua time te first takhane jaga tu jai kena punchibo lage, aru itu bi 24/7 duty. Aji moi serially hudi sabo, moi apni khan pora ekta kotha janibole mon, apni khan laga duty te remote area khan te ami khan jana nisina road condition thik nohoi, kunba jaga te gari bi jabole napare. Thik itu time te keneka apni khan sacrifice kuri kena apni khan la duty tu kore aru apni khan ki ki dukh pai eneka time te? Ama khan itu ama khan duty to ama khan area, danger area, boundary area, itu time to kondokol hoi ase. Itu underground laga bi ahi ase. Enika kondokol hoi kene ama khan administration to na pongji kene apna village guard laga poila pongji ase. Itu administration laga to ama khan ke khobor loi kene ama khan hi pathai di ase tai khan ko. Itu pura hum log boundary to sob jaga me duty kuri ase. Ama khan yate Noklak headquarter thaka wala ka sob khobor yate sab ko di dise. Sab wala sob khobor di kene ama khan ki ki kuribo ama khan hi pathai kene ama khan hi itu hi duty thik kuri ase. Apuni khan laga duty hours tu jana hisab te kenika hoi, shift wise na pura 24 hours se apuni khan duty active thakibo lage? Itu ama khan itu yate post tu thakibo 24 hours enika hi thaki kene bola boli enika hi kuri thaki ase. Aro sap khan ahi ase, itu time bi aro bi jai ase, aro election duty bi jai ase, Sob jaga. Matlab sob te apuni khan first berabole ulai. Hoi. Ama khan sob poile jabo. Itu piche to yate public hoile bi, administration hoile bi, ama khan hi khobor di kene jai ase tai khan. Oi, aru koa nisina moi logote aru dusra cadre khan bi ase, takhan ke bi hudibo, jetia apuni khan ekta remote area te duty jai, jetia ekta eneka situation create hoi, apuni khan laga hat te gari bi noponcha laga rasta thake, itu time te apuni khan kiman tak sacrifice kuribole ahile aru apuni khan laga arms aru apuni khan laga ammunition, ami khan jana hisab te apuni khan logote ki ki arms ammunition allow hoi kena ase aru ketiaba apuni khan challenging mode te keneka kam kore? Ami khan VG khan la duty to sob pra jane. Etu ini border line te, etu example Pangsa, aro tan te VG nai. To tate susin kiba kibi hoise koile, yate NAB police, Assam Rifle etu khan, Assam Rifle khan to ase, hoile bi dusra police khan nai. Etu pra yate Noklak pra Nupong ja time te, etu VG khan, Pangsa VG khan first pothabo. To tai khan pothai na, tai khan pra sabo. Aro etu piche te kun kun aha khan, etu khan pra etu tai khan ke huti lobo. Etu Pangsa pra ini tan tate jabole etu theng pra jai. Moi khan gari bi nai. Etu pra theng pra jabo. Dhup hoile bi, pani girile bi, apuni khan rati te hobi, din hobi, etu theng purai jabole laga ulai. Hoi, hoi, theng prai jabole olai etu. Aru moi ekta kotha janibole mon thaka tu, apuni khan monthly keneka payroll pai, aru etu payroll pa tu moikhan jana hisab te bishi apuni khan ekta kom payroll te ase. To etu poisa pura keneka apuni khan run kore, nijor family, bacha khan la education, bacha khan laga school fees, aru hospital te ketiaba bemar hoise koile bi kot kot loi jabole ulai, keneka apuni khan etu payroll pura ghor tu pale? To etu ama khan la pay to komti ase. Hoi, 3000 hi ase. To etu pura to eku cholabole napare. Etu kunuba kheti thakise koile, kheti bikri kori lobo. Ini bacha khan nimite, nohole hospital te loi jabo nimite. Kunuba etu side thakise koile side bikri koribo. Eneka kori kene run kori ase moi khan. Matlab, apuni khan kiba ekta jame problem hoise koile, family problem hoise koile, kunuba laga mati thakile bikabo, nohole otherwise eku option nai. Eneka laga ekta kahani hoi ase. Aru itia moikhan jana hisab te, aji laga date te price daily increase hoi ase. To daily apuni khan dam uthi ase. To sufficient amount, matlab etu nohoi, 3000 tu apuni khan karne sufficient nohoa nisina ekta kotha na keneka? Hoi, nohoa nisina ase. Aru jitia apuni khan ekta challenging ekta kam te jai, apuni khan la hat te ki ki ammunition tu, arms aru ammunition tu loi kena jai? Etu ama khan arms ammunition tu etu rifle. Etu khan hi loi. 303 rifle. 303 rifle. Etu khan 303 rifle loi kena apuni khan kam te jabole ulai. Hoi, eneka ase. To this kind of village guard khan keneka ekta family run kori ase, etu concern authority khan ekbar bhabibole time hoi ase. Aru moi logote aru dusra khan bi ase. To jitia apuni khan ekta khobor pai, bahar te eneka ekta hoi kena ase, ketiaba moikhan jana hisab te apuni khan logote thaka arms khan bi dusra manu khan thaka huna hisab te olop ekta purana arms 303 rifle kuntu ase, ajikali tu upgrade hoi kena bishi ahise. To arms opor te bi apuni khan laga drawback tu thaka nisina ekta kotha ami khan compare kurile dikhi pai. To apuni khan etia etu 3000 payroll pra iman challenging te kam kuri kene ketiaba tu family te kiba kibi obstacle ahise ne aha nai, apuni khan dukh paise ne pa nai, etu 3000 pura sufficient hoi ne nohoi, apuni bi ekbar kobo lage. Acha, etu 3000 para toh kinika kurile bi ama khan kinika pongjabole eku nai, napongje, tok kuri. Bacha khan bemar hoi jaile etu para bi napongje, aro ghor te khabole bi napongje. Kam toh bishi kore, duty toh bishi kore etu. Hoile bi etu pay para toh ama khan napongje. Etu karne ama khan bishi tok ase. Sai dile bhal ase, government para bi. Aru sob pora ekta crystal and clear kotha koise, moi apuni khan ke ekta visuals dekhabo. This kind of arms loi kene etia sacrifice kori ase, etia eneka tai khan duty kori ase. Aru aji laga century te 2022 te kiman defense system te upgradation ahise, but village guard tu etia bhi 303 rifle, it was completely ancient kobole moikhan pare, purana din laga ekta saman loi kena ase. Eneka khan te bi Government of Nagaland laga Home Department khan mon dibo lage. Ajikali bishi remote area te kuntu jaga te insurgency activities hoi ase, bishi bhag Assam Rifles hobi dusra jetia department khan seize kore saman, ar insurgency group laga saman khan seize kore, takhan court te produce kore, tetia moikhan dikhibole pai, takhan bi huge aru updated arms and ammunition use kore. But instead of that, Government of Nagaland laga arms and ammunition, village guard, who is the frontline warrior of every remote area, itu ekta eneka status te thaki ase. Aru sob pora afsos laga kotha tu, iman dedication, iman sacrifice kori kene khali 3000, khali 3000 payroll pora thaki ase. There is no any pension, there is no any increment. 3000 tu takhan pai, 3000 pora ki koribo, ki nokoribo, kunba bacha ke school te, bhal school te porhabo koise koile bi drawback besi ase, hospital te bhal te loi jabo koise koile bi ketiaba kheti mati tak bikri koribole ulua laga ekta kotha. Aji itu Noklak district headquarter aru Nagaland te seven district te huge ase, huge ekta department ase, aru Noklak te 908 number cadre ase. Aru moi logote sir ase, village guard headquarter laga sir ase. Aji laga itu Government of Nagaland aru Home Department specially ami khan kobole mon thaka tu upgradation karne bishi kam ase, aru at least payroll tu fix hoile bi ekta sufficient family run kuribo laga payroll dile itu department tu run kuribole bishi cadre khan aru kam kuribole bishi energy pura kuribo paribo koi kena ekta hope ase. Sir, to moi ekta kotha janibole mon, Nagaland te Pangsa village te 908 sipahi ase. Noklak district te. To aji apuni khan kiman ekta dukh pura etu komti payroll te kam kuri ase, aru puila bi apuni khan kiman bar eneka memorandum aru kiman bar eneka higher authority khan ke on written dise. To keneka etu poisa pora keneka ki kori kena cholibole pare, ketia kiman apuni khan dukh hoi, keneka drawback apuni khan feel kore? Ama khan etu pay bhal ne tu hoile kobole tu sapai khan bi sob koi ahise, 3000 ase. 3000 pora tu bacha khan school pothabo na, nijor laga joka te khabo na, etu pora tu bishi dukh ase. Nohole konba gauri bikhai loi, konba yate mithun bi use kore, bale ama khan. Etu mithun bi bikhai dibo, eneka treatment to eneka. Treatment to hoile manu jan bachabole ase, upai nai. Nijor hath te ki sona ase, etu to phelabole he olai jai. Apuni khan kiman age te, kiman year te memorandum khan submit korise all Nagaland laga etu VG laga respective te, aru keneka aji tak kiba ekta solution aha laga hope dekhi ase na, na aji tak eku solution notification aha nai? Etu sal to moi iman fake kobole to pauri jaise. Hoile bi around 8-9 years to hoi ase wala, pay enhancement kuri dibi koi kena potha to. To eku respond hoa nai ya aji tak to. Aru etia Noklak district laga headquarter te moi kuntu village guard laga office te khara ase. Yate ki condition ase aru yate ki drawback te manu khan kam kuri ase. Moi basically kobole home department khan ke ekta request koribo. First of all, takhan laga payroll te, first of all, takhan laga payroll te upgradation anibo lage. Ekta 3000 payroll loi kene jitia takhan ekta kua hisab te, jitia ekta bemar hoi, nijor jan bachabole, bacha khan hobi, family khan hobi, kheti mati thaka khan tu kheti bikri koribole olai, ekta government job kori kena. To itu laga stage tate Government of Nagaland tu bhabibole time hoi ase. Aji itu frontline warrior administration logote collaborate kori kena kam kore hole bi, jitia ekta dangor incident hobo, horu hobi, dangor hobi, takhane first log pai aru takhan laga report ekdam Home Commissioner tak jai. Aru Nagaland laga itu specially remote area khan te moikhan dekha nisina arms and ammunition te bishi drawback ahi thaka nisina ekta kotha feel kuri ase. Kile aji laga date te arms and ammunition te India to bishi top te jaise. Aru jitia village guard frontline warrior hisab te kam kore, takhan ke upgradation ekta thakibo lage koi kene ekta sob laga mon te ekta bhabana tu ase. Aru ami khan ke Hornbill TV te koa nisina afsos tu takhan bishi ase. Itu te concern authority khan jiman joldi pare Nagaland laga satta district te village guard tu active hoi kene ase aru takhan laga duty laga eku hours nai, 24/7. Aru jitia moikhan huda time te ekta kotha takhan clear koise, jitu jaga te gari na jai, titu jaga te tu takhan theng pora bi jabole ulai. Eneka time te bishi bhag incident bi hoise. Incident bi hoi kene bishi ghatna hua time te ekta payroll kuntu ase, itu pora bi takhan tu napare. To drawback bishi ase. Village guard tu 1957 te after independence hua 8 years pisote Nagaland te form kora laga ekta huge department ase. Hoile bi aji laga date te itu condition Noklak te moikhan dekhi ase. Aru everywhere Nagaland laga seven district te Hornbill TV visit koribo, tate pora bi ground report koribo. Aru itu karne concern authority khan ektu bar joldi ekta bhal permanent solution anile bhal hobo koi kene hope ase. Takhan bi ekta hope te thaki ase. To concern authority khan etu sai dile bhal hobo. Aru etu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Thank you for watching Hornbill TV. Me Hornbill TV reporter Deep Saikia from Noklak district.